Goudzoekers die werkzaam zijn te Vila Brasil in het Matawai-gebied zijn de berovingen en de onveilige situatie in het gebied zat. Afgelopen dinsdag vond er daar grote beroving plaats. Enkele van de kleinschalige goudzoekers doen hun verhaal bij de redactie. Goudzoeker Flies Finney stelt dat het gebied nu heel erg onveilig is en mensen voor het ergste vrezen, gezien de berovingen met machinegeweren gepleegd worden. Wi abi bunbun problem dya na Matawai. Ala mun den man e kon rofu. 1 januari den man sutu na mi tapu. Mi e go na foto. Den man sutu na mi tapu, mi e bel den kel fu brandweer. Mi rij fu 21 pasi te na post. No wan man no kmoto na post. Mi aksi den man fu yepi mi. Den man no de fu yepi mi. Dya baka OGS, den rofu ala un dya. Un bel den man. Bijna 15 sugrans. 15 sugrans nanga skowtu. Dan wan brasya den kari fei dape. Den man go aksi a man fa a man seni den man fu en kon. A man no wani. A man e pai moni e diperi un na a bergi dya. Yu sabi toch. Wi abi bunbun yepi fanowdu. VP yepi un, want mi mama na bigi, bigi bakatei fu ABOP. Yu sabi toch. Wi abi yepi fanowdu a Matawai. Na dati wan mi ben abi fu taki. Lawrence Kinney merkt op dat de beroving van afgelopen dinsdag dicht bij zijn werklocatie plaatsvond. Er is geen degelijke veiligheid in het gebied om de gemeenschap, noch de goudzoekers, te beschermen of een beetje gerust te stellen. Dan di mi opo kon toevallig a dorosei, dan mi si den brasyon bigin e sutu. Den man e sutu den tra man sei mi. Sabi, den man dati e wroko na a bergi, den man de net sei mi. Dan mi opo kon fu kon luku. Dan di mi kon fu kon luku now, dan den brasyon bigin e sutu tapu mi now. E sutu tapu mi, e omsingel mi fu kisi mi, sabi? Den man wani kisi mi hori, want dan efu den man no kisi mi, dan mi o lon go taki. Dan di den man sutu tapu mi, omsingel mi fu kisi mi hori, dan mi feni wan kans, lon gwe, dyompo lon gwe, want dan misrefi na blakaman, yu sabi, brasyon na brasyon, yu no man kan meki wan brasyon kisi yu, efu a brasyon kisi yu, yu no sabi san a kan du nanga yu. Want na yu, efu den man libi yu gwe, yu o go gi a tip. Dan den man sutu tapu mi te leki mi feni kans lon gwe, dan di mi lon gwe, dan mi go gi a boskopu taki den e rofu dape, dan wan tra man fu mi bel go a foto, dan a poti a sani tapu YouTube, tapu ala sani direct. Èn den brasyon, fosi den man rofu dya, na tu dei mi ben si den brasyon tapu a bergi pe a masi de. Pe a masi de, leti pe a masi de, yu abi tu bon dape, yu kan meki a felon tapu den bon dati go, den brasyon e kibri, e tyeki ala man san e wroko tapu a bergi fu kon rofu den man. De goudzoekers hebben de beroving van afgelopen dinsdag persoonlijk meegemaakt en zijn naar eigen zeggen nu getraumatiseerd. Er zou ongeveer 10 kilogram aan goud en enkele duizenden dollars aan vreemde valuta zijn meegenomen.